Hi sathi khan, sob bhal ase na? Acha, aji tu bishi journey jabole ase. Aro bike tu ready hoi jaise. To, moikhan itya church te, moikhan la church te na, colony church te jai kena, tate pra log kuribo, tate pra ulabole ase. Tate pra prarthana kuri kena ulabo koi kena na. To, church tu etu osor te ase. To, sida church pra hi log kuribo de, cho. Church ponchi de moikhan. To, manu khan to iman ahi kena ase. Aro kunba ekjon duijon aha nai. To, tai khan ke rukhi ase. To, tai khan ke rukhi loi kena moikhan ulai jabo. Aro moikhan la first meeting point tu Zikehe. Tate pra breakfast kuri kena ulabole ase. Hoile bi first etu moikhan laga church compound ase. Aro bike khan tu dekhabo tu na, ki ki ahi kena ase. Etu moi laga baby. Etu, etu, aro. Sathi khan sob bhal ase na? Acha, to moikhan itya ulai jaise church pra na. To moi koa nishina, Zikhe pra moikhan laga meeting point ase na. To Zikhe jai kena breakfast kuribo. Aro tate pra logging log kuribo ne. Hoile bi moi camera adjustment kura time te tu tai khan tu polai jaise. Stand, stand. Chalo, highway punchi jaise. Aro dukan tu dikha bhi na dikha hoi jaise. Hoga, hoga. Chalo to na, enika kuribo. Ifane tu ini sida jai jabo moi, aro Zikhe pra na. Tate pra ki ki bosti par kuri kena jabole ase, etu khan bi apuni khan ke kobo. To Zikhe pra log kuribo de. Acha, Zikhe ponchise moikhan. To, Zikhe la ground te ase, hoile bi moi na ekdam upor te uthi kena ase. Etu karne olop bhoi khai ase. Sabi na bike ku. Eti pura, eti moi la age te bi ase. Aro manu bishi aha nai. Aro ahibo. To, takhan ke bi rukhi kena hoile bi first moikhan yate pra prarthana kuribo. Aro breakfast kurina ulabole ase. To, aro piche te ula time te dekhabo apuni khan ke na. Hoile bi ekbar bhal pra sai lobi view tu na. Bikes tu yate para bi start ase. Yate para loi kena. Ma kasam. Sabi na. Apa, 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 apa. Ise alono, WSBK yegla. Ana ju sitsane pyo michise, nau no sem ye kha, khujune agyulo, nong gum tse ma tse bene, ina alo jilana, michi bi ipo, ke khela tsane, alo se. Chalo, chalo, hoise, flag down hoise, flag off hoise kwa. To moikhan etia move kuribole ase. Aro start hoi jaise move kura tu na. Chalo, sob manu start hoise. To bike ready kuri kena etia para log kuribo de. Chalo, hoile bi first apuni khan ke na etu kiba tu dekhai dibo. First, Zikehe na, etu Zikehe ponchise moikhan etia. To flag off hoi kena. Photo, Naughat, Naujan, Panjan. Etu moi nakoi kena na. Yate side te photo dali dibo. Apuni khan tate para moikhan kot kot beraise sai lobi. To etia Zikehe para move kuribole ase. Chalta hai. Hey! Chalo. Ko, ko, ko. Acha, chalo, etia toh khotom nohobo, tate bi aro ahi ase, etu karne aro jai kena rasta te log kuribo. Hoile bi na, hosa bi enjoy toh enjoy ase de. Aro etu para toh enjoy kineka kuribo na. Toh, bike toh ekdum phumru hoise. Aro tate bosti ekta ase, etu toh tate manu khan rukhi ase. Toh, jai kena tai khan ke bi kotha kuri lobo na. Chao. Chalo, chalo, punchise. Welcome to Khagaboto town. Ifani tu na, bosti join, join, join kuri kena ase to. To jaldi, jaldi punchi jai na. Aro sabi, etu bi pura ama baba khan pura. Welcome to Ghonvi village. Ghonvi village punchise etia. Aro aste para berai ase. Etu hi mon aram pa ase ama khan. Sob bosti te enika tai khan church manu khan, nohoile bi bosti manu khan na. Bosti manu ase koa nohoi, tai khan toh eni bosti te boha manu khan koa na. Toh enika rasta te bohi kena moi khan ke safe journey wish di ase na. Toh mon khushi, aram. Chungajan punchise, Chungajan. Chungajang na Chungajan ase na jane. To, etia to moi last pani ase. Aro kile khetai thakibo na, kam nai. Ekdam last te bohi kena na, ekdam last to nohoi. Etu pine last pani. Ekdam relax, enjoy, khushi. Hoile bi na, etu Pulsar 220 toka, aiya, bishi comfort ase. Dukh hi napai. Iman beautiful. Sabi to, etu bi aro stand girai kena jaise. Assam te bi jabole ase. To etu tu Chungajan. Enika hoise koile to Assam laga nam nishina ase. Hoile bi sure nai. Aji tu main tu na, bishi dur berabole ase to. Etu karne na, ini bosti, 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 etu khan hi apun khan ke dikhai kena jabo. Aro moi khan tea break aro lunch khabole rukhibo na. Tate pura bhal pura kotha kuri kena aro ulabo. Eni main, main bosti, bosti khan, manu khan thaka khan, moi khan ke safe journey patha khan na. Etu khan hi olop banabo aji tu video. Chungajan koa tu iman tak bi ase naki? Etia tu rasta te thakile juice ekta lobo. Aro olop 2 second rest kuri kena khai kena jai jabo. Ekdam enjoy para khai kena orais. Thik hai, Panjan. Acha, Panjan ifane jabo na. Nguvehe village, welcome to Nguvehe village. Chalta hai. Back and go. Bye bye. Ki karne ase najane, phat phat pes lagi jai ase. Hoile bi din bi garam ase na. Aro etu opor te dust bishi ase. Bye bye. Hey. Давай, давай, шким. Chalo, to sob manu age ulai jaise, aro etia tu khali tinjon last boss. To aste pura, aste pura khetabo na. Nohole to rasta harai jabo. Chalo. Khai kena jabo. Tawa ashkim tiwa. Bas. Bukhala pe vetso. Thank you so much. Chalo, ponchise. Acha, to moi khan etia bhat khabole spot ponchise, je haise na. Ka Niuland iphile ki. To bhat khai kena ulabo. Finally, bhat loi kena ahishe. Aro manu khan tu tate para khaise, hoile bi duijon tu yate para khabo koi kena ahishe. This is bhat. This is my bhat. Kun hoi, thik thak ase, iman manu karne ase na. To solid, to khai kena log kuribo de. Punchise de. Aro etia tu, yate para jai kena etu Patkai na, Seithekema. Etu Seithekema phane para Patkai ulai kena, Patkai para Jhornapani. Tate para aro etu Pimla side phane jai kena, Oskimti. Pimla side phane jai kena tate para Thilekh, tate para aro bhat khai kena bas, go home. Ki laga bosti te ja ase najane, hoile bi eman up te ja ase. To moi khan eki logote jai kena sabo ki bosti ase na. Kise ba? Biju da lagi. Hoi, sprocket to kamti hoi jaise. Chalo, to moi khan etia olop yate rest kuribo aro move kuribo. Moi khan etu yate ground te olop na, yate olop rest kuri thakise aro pratna kuri thakise. To etu Platinum Jubilee laga nam para etu church khan para etu building tu etu college aro yate church banabole ase koise. To etu nam para moi khan eni pratna kurise aro etia move out kuribole ase. To etia tu jai kena sida ekta bosti ase, hoile bi tate para tea break na. To tate para log kuribo, sabi na. Ai, ai, ai. Aka, ka, ka. Jamir brother laga signature. Aka, ka, ka. Sabi. Apa, apa, apa. Chalo, aste aste para ulai jabo na. Moi khan bi ulai jabo. Apuni khan tu moi logote ase tu na. Oh, moi khan bi ulai jabo. Aro moi la bike kot jaise? Thank you. Khabo lage pani tu na. Hi. Chalo, four lane punchise. Etia tu olop, etia hi hat aram hoi ase. Patkai par hoi kena ahi ase. Aro Jhornapani. Jhornapani para gusi kena Pemla. Ni bek hile se to skin tu hile se to se. Jalukie jala rasta hoi jaise etu. Jalukie Peren. Olop rest kura ase. Alag alag jaga te sob na. Kunba olop tate jai kena, kunba olop age jai kena, kunba jaise, kunba bohi ase. Sob dukh tu paise hoile bi enjoy bi bishi enjoy hoi ase. Itu khan tu ekdum bishi dukh pai kena ase. Chalo, aro na main tu aji laga video tu bishi lamba hobole ase, etu karne moi eni bosti bosti dekha time te hi eni etu camera tu on kuri kena na apun khan ke dekha ase, nohole tu pura first to last dekha bole tu mon ase. Aro ekta journey te part 1, part 2 kurile bi bishi biya tu na, etu bi nohobo. Etu karne adjustment kurina banabo lagibo na. To olop age te jai kena aro log kuribo. Etia tu tea break. Moikhan tea break na. Etu punchi kena log kuribo. Welcome to KAV village. Punchi je de. Etia tu yate olop rest kuribo. चलो, थोड़ा रेस्ट करेगा, खा के, खा पीगा और निकलेगा। Chalo, moikhan etia tea break loi ase, ini puri aro sabji na, olop olop pet ke bi morom kuribo lage na. To sob manu ready kuri ase. Aro bikes tu sabi na. Oh, teri. And this is my plate. Itu guru laga pet nari plus aso. Itu party khan tu start hoi jaise. Chalo. Itu khai kena na, piche te olop stamina utha piche te kotha kuribo. Chalo, to piche te khabole pani bi loise. Etia tu ulai jabo. Aro jai kena rasta te log kuri kuri kena jabo moikhan. Aro KAV khan, thank you so much for the treat. Aya. Kinka feeling paise khai kena? Pra? Alo? Borta hoise. Borta. Aro? Bhal, bhal. Thik ase. Bishi bhal banai kena thakise. To, etia piche te rasta te log kuribo de. Chalo, Bimla Bazar punchise moikhan etia. Aro sob manu gahori nishina hoi jaise. Sob manu gahori nishina hoi jaise. Hoile bi thik thak ase. Aro etu para pani aro cold drinks na, juice. Etu bishi takhan para. Oh, rukhibi, rukhibi. Kinka feeling pai ase? Bishi bhal ase. Etu ride tu na. Kotha para kobo na bro. Apni khan job chiri jane. Thik ase. Apni khan nijor experience na kurile tu, etu tu feeling hi nahibo. Kam na. Etu manu bhorta bohi kena ase. Dekhabo, dekhabo, apni khan ke chinta nakuribi na. Ki polai ase naki? Etu bi bhorta last tak bi ase. Aro ephane bi bhorta. Aji pura din etu milai kena na, 12ta, 11, 12 piece tu khaise bola moi to. Aro etu manu ketia dikhe, etu dhuri kena thake, sabi to. Ai, sati khan sob bhal ase na? Aiya, sundur tu sundur. Masti, masti. View ba. 5 mile punchise. 5 mile on the floor. Etia tu sida Telekhu. Aro moi khan laga journey laga dictionary close. Finally, Telekhu Village Baptist Church. To punchi jaise moi khan. Sabi na, ground side side te to pura bike bhorta hoi jaise aro manu eman bishi etia tak bi uthise. pene, lesheno ishipe. Ino oshe khani o ampiu, kurengu nono ikha pemke, eno nono irum pelo, ijipe, alovi pe mwe, atsala hipu alo no ni kumatsu, eno alo no, atsala kupu, ju ni shosi ke alo shikin thane. Huktu kigini shispene na, ni Reverend Tony Ho Kiho, Pastor, Thilakhu, check. Olop fresh hoise etia toh, bhat khai loise na. Hoile bi, moikhan church te, ni Thanksgiving na, etu moikhan laga program success hua karne, church te olop time spend kurise, aro mane prarthana kurise na, aro bhat sat khai loise. Etia toh hoise moikhan la program toh. Aro eman dur beraise na, 200, 300 kilometer eneka toh beraise bola. To bishi dukh bi pai jaise. To mane moi vlog bi bana nai, last wala toh koa na. To chalo, sob manu ula toh start hoi jaise. Moikhan bi ulai jabo. Last ekta round ne. Manu khan tate just start hoi jaise. To itu hi ase aji la vlog to. To morom para like, share aro subscribe kuri dibi. Aro next vlog te log kuribo de. Bye bye.